Baengh orn, a'hneiv haic dongh waac aengx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv. Yie mbuo se yiem nzoih nyei, ih muonz se buo dauh. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv, mv gunv lungh ndiev maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, mbuo haiz haaix jangx baamh gen gunv zoux mv wuonv nor, mv baac mbuo mangc Ging-Sou nor, Ging-Sou kaux duqv wuonv nyei, weic zuqc Ziouv nyei waac se benx zien leiz. Mbuo yietc liuz nanv duqv nyei, liuz yietc liuz sienx kaux yaac bungx hnyouv duqv nyei. Naaiv se dongh mbuo hiuv duqv Ziouv mienh za'gengh maaih lamh hnamv haic nyei oc. Laengz zingh Ziouv, i dauh gorx-youz dorh nziex. Mangc gaax da'liuz yiem bung haaix nor, ih hnoi aac, mv douc hnoi. Laengz zingh lorqc, laengz zingh heuc dorc lorqc, jang mbuo gorngv waac maaih deix heuc mbuo dorc, heuc maa deix, heuc gux deix naaic. Laengz zingh lorqc heuc dorc naaic. Yiem naaiv longx nyei, ih hnoi nyutc cuotv liuz, dangh yuoqv dangh juangv naaic, jang tiuv lui i nzunc nyei, duqv ba'laqc juangv maiv daaih maiv kouv naaic, tiuv juangv tiuv. Mv baac mangc liuz yuoqv nyei lorqc. Mv baac mbuo yiem naaic nor horpc aqv. Laengz zingh, naaiv nanv duqv mangc yiem aqv. Mv mangc, mangc cing aqv, naaic buatc cing nyei, zuqv jienv njang-laangc haic niaa. Mbung mv baac mv mangc juangv aqv, zanc deix nor. Zoux zoux yietc duqv mbiungc nyei, yietv duqv liuz mbiungc nor, nziaaux yietv daaih saaux nor yaac juangv nyei, mv baac laengz zingh nyei, orn deix hnoi se daaih maaih nyutc aqv, se daaih longx aqv oc. Laengz zingh Ziouv. Lungh ndiev goiv yienc siepv nyei oc. Liuz yaac yietc norm dorngx yaac mv nangc fih hnangv nyei, naaiv norm guoqv ninh mbuo nyei mbiungc nziaaux nyei jauv yaac mv fih hnangv. La'haaix naaiv laengz zingh Ziouv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix lungh ndiev se jangv nyei, maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Liuz ziangh hoc mv nangc doix, mv baac daaih dongh deix ziangh hoc liuz haaix dauh taux ndaangc, haaix dauh nqa'haav hnangv. Hnangv haaix mbuo daaih duqv buangh nyei, liuz haaix bung gauh camv deix, gauh hniev deix hnangv nor oc. Laengz zingh Ziouv lorqc, jang mbuo gorngv taux hnyangx-jeiv naaiv, yie jangx taux la'kuqv nyei jauv, mbuo mungh ndongv nyei jauv naaic. Ziex nzunc naaic yie naaic liuz mienh, mv baac yie naaic liuz yie la'kuqv mingh, hitv deix lauh naaic yie aengx naaic nzunc, aengx hietv naaic liuz haiz ninh mbuo dau daaih hnangv loz naaic, haiz liemh zeih haiz nyei nyei. Weic zuqc yie zungv naaic jiex nyei nyuoqc, ninh gorngv mbuox jiex yie aqv. Ninh yietv dau daaih naaic mbuo haiz, o, naaic, mba'hnoi ninh mv baac hnangv nor dau naaic, yie zungv naaic liuz. Jangx hnangv lauh nyei yie la'kuqv yie aengx naaic aqv, mbuo duqv jiex nyei saah? Duqv jiex nyei, maaih deix naaic ninh mv zeiz dau mbuo, maaih deix naaic ninh mv nangc oix gorngv naaic, ninh daaih dau mbuo, maaih deix naaic ninh gorngv zaqc nyei oc. Naaic meih duqv naaic yie nyei niaa, naaic nyuoqc, nzunc naaiv mbuo haiz. Duqv jiex nyei, maaih deix yaac haiz mienh muoz-doic mbuo gorngv, mbuo naaic mbuo mv baac aengx naaic mbuo hnangv naaic nyei, mbuo ganh mbuo da'eix zoux, gorngv mv naaic mbuo. Maaih mienh yaac hnangv naaic tengx mbuo nyei, da'eix zoux gorngv mbuo mv gaengh naaic jiex nor aengx dau naaic, mbuo daaih aengx gorqv-jaang nyei, aengx gorqv-jaang gorngv, ov, naaiv yie naaic jiex naaic daaih duqv wuov deix loz-waac dau yie nyei. Nangc lauh yie jangx zuqc yie naaic dauh gorx fai dorc la'yie naaic gaax ninh maaih mbu'ziex dauh gu'nguaaz naaic. Ninh gorngv ninh maaih buo dauh naaic. Ninh gorngv mbuox liuz ih zanc mv baac yie zungv aengx la'kuqv meih nyei. Ninh gorngv i dauh dorn, i dauh siev yietc dauh dorn naaic fai i dauh dorn yietc dauh siev mv jangx aqv. Yie gorngv diuh hnoi aengx buangh nor daaih yie la'kuqv yie haih naaic ninh nyei mv bei lorqc. Daaih ninh mbuox ninh aengx jangx zuqc gorngv yie naaic jiex nyei nyuoqc. Naaiv se mbuo baamh mienh oc. Mv benx haaix nyungc, wuov mbuo nyei nqorngv-famv buangv mingh hnangv mbuo nyei memory naaiv ninh buangv nyei naaiv. Siang ga'naaiv bieqc daaih ninh daaih mv nangc jangx yaac. Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih la'kuqv mv nyungc hnyouv nor, gorngv se gorngv maaih nor mbuo mienh haih butv ndin nyei, ba'laqc jangx camv haic nyei, jangx mv duqv. Laengz zingh Ziouv lorqc, hnangv naaic mbuo mangc Ging-Sou nor, ih hnoi nor mbuo mangc taux gorngv Yo^han naaic ninh zinh ndaangc mbuo buatc ninh zoux ziex nyungc nyei liuz mbuo hnamv daaih ninh mv haih hnangv nor naaic, mv baac mv nzunc mbuo aengx mangc gorngv Yo^han ninh daaih aengx fih hnangv nyei aengx paaiv mienh mingh naaic nzunc Yesu nyei. Ninh hnangv jangx zinh ndaangc ninh ganh zungv buatc jienv, ninh ganh zungv hiuv jienv gorngv, o, mv dauh naaiv Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, da'faanh waac meih buatc Singx Lingh njiec daaih yiem haaix dauh nyei sin, naaiv dongh wuov dauh aqv. Ninh tengx Yesu jiex wuom nyei leiz liuz ninh hiuv aqv gorngv, o, mv dauh naaiv zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Nqa'haav ninh ganh aengx tengx Yesu zoux zorng-zengx mbuox mienh camv gorngv, mbuo mangc maah, wuov ni Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Gorngv mingh gorngv daaih ninh gorngv, dongh mv dauh aqv, Tin-Hungh nyei Dorn ni. Gorngv mingh gorngv daaih naaic, ninh zungv aengx mv zeiz daan gorngv mbuox naaiv, ninh aengx mbuox ninh sai-gorx gorngv, mv dauh naaiv Tin-Hungh ba'gi yungh dorn. Liuz gorngv gau ninh i dauh sai-gorx zungv mingh gan Yesu ni, mingh gan Yesu mingh. Mv baac ih hnoi mbuo aengx daaih mangc gorngv ninh aengx paaiv ninh nyei sai-gorx, aengx paaiv ninh nyei mienh aengx mingh lorz nzunc naaiv, aengx naaic Yesu se dongh haaix dauh, se dongh mv dauh fai aengx zuov ganh dauh wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic nor, ih hnoi Ging-Sou ndaauv dien nyei hnamv daaih mbuo Doqc ndaauv nyei mbuo gorngv nangv hnangv mienh gorngv nor orqc. Se gorngv mbuo doqc nangv nor zuqc gorngv ndaauv nor waac. Liuz naaiv mbuo mangc naaiv Matv^taai Sou 11 zaang. Mbuo mangc Matv^taai Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc orqc. Dangh ndaauv nyei nor mbuo bun nqoi doqc. Hnangv naaic jiez gorn nor yiem naaiv da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc naaiv tov cing liuz, dangh da'feix mingh taux da'luoqc tov dorh liuz orqc. Ninh mbuo mangc jienv orqc. Yiem naaiv Matv^taai 11 zaang da'yietv yiemc, yie doqc taux da'faam oc. Yietc zungv dongh hnyouv muangx orqc, se gorngv gaengh koi nor. Ninh gorngv, Yesu njaaux liuz ninh nyei 12 dauh sai-gorx, ninh mbuo cuotv wuov norm dorngx mingh Gaa^li^li Saengv nyei mungv zunh doz njaaux mienh. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han corc wuonx jienv loh wuov zanc, ninh haiz gorngv Giduc zoux nyei gong, ziouc paaiv deix ninh nyei sai-gorx mingh naaic Yesu, Meih dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc zuov ganh dauh? Gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Nzuonx mingh gorngv meih mbuo haiz nyei caux buatc nyei naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx oc. Mbuox ninh, m'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv aqv. Butv gomh huv baengc wuov deix corc zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz. Daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh aengx duqv haiz kuv fienx. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yiem da'cietv yiemc jiez gorn mingh. Yo^han nyei sai-gorx nzuonx nyei ziangh hoc, Yesu gorngv Yo^han nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo mingh deic-bung-huaang wuov zanc, meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mingh mangc diuh luoqc diqc guaengv zuqc nziaaux buonc dongz fai? Meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mangc dauh m'jangc dorn zuqv ciou zuqv dunc fai? Zuqv ciou zuqv dunc nyei mienh yiem hungh dinc hnangv lorqc. Wuov nyungc meih mbuo cuotv mingh oix buatc haaix nyungc? Oix buatc dauh douc waac mienh zeiz nyei saah? Zeiz nyei. Mv baac meih mbuo oix buatc wuov dauh ninh zungv gauh hlo douc waac mienh. Yo^han dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc meih, liuc leiz meih nyei jauv. Nzunc mbuo tengx jienv mangc liuz, tengx jienv zaah oc, lomh nzoih yietc dauh gorngv deix dongh mbuo buatc nyei oc. Weic zuqc yiem 11 zaang, yiem da'yietv mingh taux da'faam naaiv mbuo jiez gorn mbuo buatc taux ndau waac, dongh Yesu njaaux liuz ninh nyei sai-gorx njaaux, njaaux ziex nyungc jauv nyei, dongh jiex daaih mbuo yietv buatc gorngv yiem jiez gorn Matv^taai Sou yiem dongh Yesu faaux mbong-aiv mingh zunh doz yaac za'gengh zunh camv nyungc, gorngv taux loz-leiz yaac gorngv, gorngv taux Mose nyei leiz-latc yaac gorngv, gorngv ziex nyungc camv nyei, gorngv taux ninh aengx njiec mbong daaih liuz nzunc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic tengx mienh zorc baengc lo haaix. Hnangv naaic nor ninh zoux mv deix yietc zungv nyei jauv nor, tengx mienh jiex wuom wuov dauh Yo^han, dongh mbuo duqv hoqc gorngv E^li^saa^mbetc nyei dorn naaiv, nduqc nduqc dauh dorn naaiv. Mv dauh Yo^han se ih zanc zuqc mienh zorqv wuonx jienv loh aqv. Ninh zorqv wuonx, ninh zuqc mienh zorqv wuonx loh se laaix ninh tengx wuov ninh mingh baav gorngv zien waac, gorngv mienh zoux horpc nyei jauv, ei Tin-Hungh nyei leiz, ei Mose nyei leiz. Hnangv naaic nor, ninh ziouc zuqc mienh zorqv wuonx jienv loh. Hnangv naaic ninh haiz taux Yesu njaaux nyei jauv liuz mbuo buatc gorngv ninh haiz liuz Giduc zoux nyei gong liuz ninh ziouc paaiv ninh sai-gorx mingh aqv. Liuz aeqv, hnangv deix nor mingh taux hnangv deix gorngv, mingh taux gorngv, dongh waac, meih se dongh ninh mbuo naaic gaax Yesu, meih dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc aengx zuov ganh dauh? Mbuo mangc taux naaiv nor, ninh mbuo gorngv taux ndau wuov jauv-bouc yaac mv zeiz gorngv fatv oc. Yo^han yiem yietc norm dorngx, Yesu yiem yietc norm dorngx hnangv naaic. Ninh paaiv ninh sai-gorx mingh naaic, loz-hnoi mienh yangh jauv naaic za'gengh go nyei nyuoqc. Ninh gorngv, mbuo yangh jauv ndongc haaix henv, yietc hnoi duqv nziex naaiv 30 kilo nyei dorngx hnangv. Mv baac naaiv ninh mbuo gorngv naaic baeqv lengh lo naaic mingh nzuonx naaic gengh zengv camv nyei nyuoqc, go nyei. Hnangv naaic ninh paaiv sai-gorx mingh, mingh naaic, naaic daaih haaix jangx ninh corc mv gaengh dingc hnyouv gorngv, aav, Yesu naaic za'gengh dongh wuov Me^si^yaa wuov dauh fai? Gengh dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh fai? Gengh dongh wuov zinh ndaangc yie gorngv mbuox mienh camv wuov dauh fai oc? Weic zuqc mbuo wuonx jienv loh nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv yiem loh se mv fih hnangv. Mv gunv ninh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc ninh, deic-bung-huaang naaic ninh mv hnangv mbuo yiem mungv oc, ninh gauh kouv deix, gauh naanh deix, ziex nyungc mv mbienc. Mv baac yiem loh aengx gauh kouv yiem deic-bung-huaang oc, weic zuqc maaih mienh gunv jienv mbuo. Ziex nyungc naaic zuqc ei mienh nyei ziangh hoc hnangv naaic. Kouv nyei ziangh hoc zoux bun ninh hnamv taux, mv gunv ninh haiz ninh buatc liuz ninh ganh yaac zoux jiex zengx, mv baac ih zanc ninh aengx paaiv ninh ganh nyei mienh mingh naaic mingh lorz, meih se dongh wuov dauh fai, fai zuqc aengx zuov nyei fai oc, zoux bun ninh nyei hnyouv aqv jangx maaih naaic mv deix waac camv nyei wuov nyungc oc. Zingh wuov muangx oc nor, mangc naaiv yie buatc yiem da'nyeic nor gorngv Yesu njaaux liuz ninh nyei sai-gorx. Nor se gorngv mbuo aengx mangc yiem da'4 zaang 12 naaic gorngv se Yesu haiz gorngv Yo^han zuqc wuonx loh, ninh ziouc mingh Gaa^li^li Saengv mi'aqv. Nyei a'leiz nziex Yesu ninh hiuv mi'aqv oc, ninh hiuv gorngv se wuov Yo^han naaiv zuqc wuonx jienv loh mi'aqv. Naaiv buatc yietc nyungc yie oix haiz Ziouv Yesu naaic ninh maiv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih kuonx ninh hnyouv. Naaiv yie mangc wuov naaiv, ninh yietv jiez gorn njaaux mienh zoux wuov Ziouv Tin-Hungh gong nor, ninh gengh mangc jienv Ziouv nyei gong zoux, zoux taux nqa'haav laai ninh nyei ziangh hoc oix daic wuov, ninh corc zoux jienv, zoux gaanv zoux jienv mingh weic zuqc Ziouv nyei gong naaic gengh nyei beqv haic. Naaiv yie buatc gorngv, aengx Ziouv Yesu ih zanc naaic ninh njaaux liuz ninh sai-gorx naaic, ninh naaic faaux wuov jiex bung, bun ninh sai-gorx njiec wuov ndiev bung aqv. Gong beqv haic, mbuo zuqc bun nzaanx doic mingh aqv. Mangc gaax naaiv Yo^han wuov dauh wuov zungv zuqc wuonx loh aqv. Ziouv Yesu ninh ganh yaac hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc nyei ninh yiem lauh aqv. Nor hnangv naaic oc, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei nor, ih zanc jienv yie mbuo gorngv taux yie mbuo gox jienv daaih aqv nor, bun yie hnamv gorngv, o, wuov deix gorngv naaiv yie dingh gong aqv, o, mv zeiz oc, yie zuqc gaanv zoux. Naaiv deix camv yie mangc Ziouv Yesu njaaux nyei jauv liuz yie gengh buatc hnangv nor oc. Ga'naaiv ninh njaaux ninh sai-gorx, mbuo hiuv nyei oc, ninh njaaux ninh sai-gorx naaic ninh njaaux ndo nyei. Ninh porv mengh waac-beiv fai ninh sai-gorx oix hiuv ziex nyungc naaic weic zuqc ninh sai-gorx aengx haih mingh njaaux ganh dauh naaiv. Ninh yaac bungx hnyouv ninh sai-gorx oc. Gaax mbuo buatc ganh sai-gorx nzuonx daaih mbuox Ziouv Yesu, Uv, yie mbuo zoux wuov, yie mbuo zoux naaiv a'hneiv gorngv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, dongh wuov longc jienv jiex se mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov yiem tin-dorngh wuov nor oc. Liuz naaiv mbuo mangc buatc, jang muangx gorngv daaih longx haic nyei oc, gorngv taux Yo^han naaiv, ninh wuonx jienv loh wuov ninh ziouc paaiv mienh mingh naaic Ziouv Yesu nor. Yie ganh yie buatc yie duqv hoqc caux gorngv se wuov, mbuo naaic maaih sienx fim ndongc haaix longx, mv baac se gorngv mbuo buangh kouv nyei jauv oc. Naaiv Yo^han naaic ninh yiem faix nyei, naaic ninh yiem yiu nyei jauv cuotv daaih. Ninh yiem yiu wuov hlo daaih nor, ninh mbuo zuov jienv Me^si^yaa fai zuov jienv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh dongh wuov oix daaih bungx nqoi ninh mbuo wuov. Liuz nor nqa'haav ninh yaac hiuv nyei Ziouv Yesu naaiv benx Me^si^yaa. Ziouv Yesu zungv haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyei. Nyungc yie yiem jienv naaiv loh, meih yaac mv daaih bungx nqoi yie laeh. Naaiv mbuo maiv hiuv oc Ging-Sou. Hnangv nor mv baac yie dorh daaih benx hnamv gorngv yie benx Yo^han hnangv naaic, ninh zungv benx yie nyei muoz-doic ga'naaiv zoux hnyouv ninh yaac mv daaih bungx nqoi yie naaic. Hnamv mingh hnamv daaih, faix hnyouv deix nyei oc. Fungx mingh, fungx ninh nyei sai-gorx mingh naaic gaax Ziouv Yesu gorngv, Meih zoux Giduc wuov dauh fai yie mbuo corc zuqc zuov dauh fai? Yaac mv buatc meih daaih bungx nqoi yie mbuo, yaac mv buatc meih daaih gunv guoqv. Naaic nyei ziex nyungc nyei liuz, aengx buatc gorngv se naaiv hnangv nor nor, mbuo buatc yietc nyungc naaic longx haic. Yo^han naaic ninh nyei ziangh hoc dongh ninh kouv nyei qangx, ninh maaih deix naaic ninh nyei sienx fim naaic ninh haiz, naaiv ninh nyei sienx fim mbuo maiv haaix dauh gorngv nyei sienx fim zanc-zanc henv jienv mingh, maaih qangx mbuo sienx fim zoqc njiec loh. Wuov maiv gunv mbuo sienx fim ndo nyei mv baac maaih za'haaix baav naaic mbuo ganh, Ei, naaiv yie zoux duqv horpc nyei fai? Ei, naaiv hnangv nor hnangv nor fai? Mv baac yietc nyungc naaic buatc gorngv se ninh mingh naaic Yesu oc. Se gorngv mbuo haiz gorngv, ei, hnamv mengh baeqc gorngv naaiv weic haaix diuc haaix nyungc nyungc, mbuo gunv daux gaux, mbuo gunv naaic Ziouv Yesu naaic gauh yaauc jiex. Maaih ziex nzunc mbuo tiux mingh wuov naaic mienh naaic mienh naaic, mbuo zoux bun mbuo nyei sienx fim naaic gauh ndortv njiec. Nor lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Yesu se benx Ziouv, gorngv mbuo mingh mangc mienh njaaux jauv leiz naaic, mbuo gorngv Ziouv Yesu nyei jauv camv nyei. Hnangv naaic mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo haih piatv mingh hnangv nor. Gengh nyei orn nyei hnyouv mbuo gorngv Yo^han ninh mingh naaic oc, gorngv se Ziouv Yesu, meih se dongh wuov dauh fai? Yie mbuo zuqc aengx zuov jienv nor. Yie tipv deix dongh wuov mbuo mv gaengh gorngv taux oc. Liuz nor, ninh gorngv naaiv mangc daaih Yo^han zuqc hnyouv bieqc loh, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv dongh wuov ninh zunh nyei kuv fienx. Da'hnangv jangx douc muangx gorngv deix taux nor, ninh gorngv waac zaqc, maaih yietc diuc waac zaqc ninh gorngv naaic, ninh gorngv nqemh Helotv longc ninh nyei youz nyei auv, Helotv wuov oc, Helotv fai Helotv. Liuz nor, ninh zoux bun ninh nyei sieqv dorn dauh Helotv naaic nzorng haic Yo^han, ninh ngopv ninh nyei nqox, ngaetc ninh nyei nqox. Helotv mingh zorqv Yo^han dapv jienv loh. Dieqv daaih Yo^han naaic ninh mv dorngc haaix nyungc, ninh gorngv waac zaqc zeiz nyei, ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx gorngv waac zaqc zeiz nyei. Ninh nor wuonx jienv loh aqv, ninh wuonx jienv loh. Mbuo mangc ninh nyei, mbuo doqc taux ninh nyei background fai mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc mangc gaax dongh wuov ganh buonv sou gorngv taux Ging-Sou nyei jauv aqv. Mbuo doqc taux ninh nyei gorn-ndoqv mangc wuov deix gorn zoux hnyouv hnangv nor haaix nor, ninh bieqc loh naaic, Janx gorngv อัมพาต duqv 1 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Yiem loh nyei ziangh hoc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, ninh mbuo yiem loh naaic nzengc loz-hmuangx, maaih yietc norm kuotv hnangv. Liuz ziangh hnoi nyei zuov mienh ganh mingh dorh hnaangx bun nyanc, dorh la'hoc mingh zuqv nyungc-nyungc naaic mbuo ganh nyei muoz-doic oix zuqc dorh mingh. Liuz yietv daaih ninh wuonx loh se hnangv naaiv, weic zuqc ninh gorngv nyei zunh nyei kuv fienx liuz zuqc mienh hoic ninh nyuoqc. Ninh mv zeiz daix mienh, ninh mv zeiz zoux haaix nyungc zuiz dongh wuov horpc zuqc dapv loh nyei orqc. Ninh hnangv naaic ninh wuonx jienv lauh aqv. Ninh gorngv nzunc baav duqv 1 hnyangx nyei dorngx. Liuz aengx mangc Yo^han caux Yesu naaic benx muoz-doic orqc. Liuz nor mbuo mangc naaic nor daaih benx muoz-doic. Liuz yietv daaih daaih hnangv douc liuz gorngv nor, ninh maaih gong beqv nyei zoux. Ninh yaac mv duqv mingh mangc Yo^han, yaac mv duqv mingh wuov loh mingh mangc Yo^han orqc. Liuz aengx maaih nyungc, Yo^han yiem loh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mangc naaiv Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou orqc, da'nyeic zaang, da'nyeic yiemc naaiv, 11 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, ninh naaic ninh gorngv Yo^han nyuoqc. Yo^han haiz gorngv naaiv nyuoqc, haiz gorngv ninh haiz nyuoqc, ninh zingh duqv buatc weic zuqc ninh yiem loh aqv. Ninh yiem loh liuz nor, ninh gorngv haiz gorngv wuov dauh zoux nyei gong, Giduc zoux nyei gong. Giduc zoux nyei gong naaic haaix nyungc? Giduc zoux nyei gong naaic ninh benx hnangv jangx zorc mienh nyei baengc, m'zing mbuov yaac zorc duqv longx, daic yaac hnangv ninh gorngv dongh yiem naaiv da'feix mingh taux da'luoqc wuov orqc. Liuz nor nzunc naaiv ninh mbuo doqc taux ganh yiemc hnangv I^saa^yaa fai 33, yiem 11 wuov fai, doqc naaic ninh gorngv Yesu daaih naaic, ninh daaih naaic ninh mv zeiz kungx daaih zorc baengc hnangv orqc. Mbuo mangc I^saa^yaa 11, 35, I^saa^yaa 35, da'luoqc, da'hmz taux da'luoqc fai 61 mingh wuov douc orqc. Ninh gorngv taux ninh mv zeiz kungx zorc mienh nyei baengc hnangv, ninh yaac maaih buonc daaih hnangv nor, daaih hnangv jangx gorngv gunv lungh ndiev nyuoqc, kungx buatc zorc baengc zoux longx nyei sic hnangv. Yo^han yaac gorngv waac zaqc nyei yaac zuqc Helotv dorn dapv loh, yaac buatc Yesu yaac mv gaengh gunv lungh ndiev, mv gaengh wuov mborqv, mv gaengh njaaux, mv gaengh mietc Lomaa fai mv gaengh mietc Yiutai Mienh zoux zuiz nyei mienh. Kungx buatc zoux longx hnangv nyuoqc. Mangc ninh gorngv maah, mbuo naaiv yie mv zeiz zunh jaav leiz oc, mangc longx nyei oc. Ninh gorngv taux zeiz nyei kungx buatc dauh zoux nyei naaic, zorc mienh nyei m'zing, zorc mienh nyei baengc, zoux nyungc-nyungc kungx buatc zoux longx nyei hnangv. Yie yaac zuqc siouc kouv naaic nyuoqc, ninh hnangv hnamv nyuoqc. Nyungc yie zuqc nyungc zuqc siouc kouv zuqc Helotv zoi daaih jienv loh. Naaic nzunc ninh hnamv gorngv ninh yaac mv zeiz gorngv tuix bouc mv baac da'hnangv wuov mbuo mangc da'hnangv jangx douc liuz gorngv nyei maaih deix naaic mbuo nyei sienx fim mv gunv ndongc haaix henv, mv baac aav dangh maaih nyungc baav naaic zoux bun mbuo nor yaac haiz kouv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv oix baac baac cai mbuo nyei Ziouv mv baac mbuo nyei hnyouv nyuoqc, mbuo nyei hnyouv hnamv taux nyuoqc. Liuz nor naaiv benx nyungc da'hnangv E^li^yaa nor, mv gunv ninh daix nzengc Mbaa^an nyei douc waac mienh mv baac ninh tiux biaux ninh nyei maengc laaic duqv ninh daic aqv niaa. Ninh duqv gorngv mbuox Tin-Hungh bun ninh daic aqv nor. Mbuo zuqc mangc orqc, mangc gorngv ninh siouc kouv nyei ziangh hoc ninh hnamv taux ninh oix hiuv nyuoqc. Ninh hnangv naaic orqc. Mv zeiz gorngv ninh mv sienx gorngv Yesu zoux Me^si^yaa fai ninh oix hiuv dingc hnangv nyuoqc. Ninh oix hiuv dingc hnangv orqc. Yie gorngv nyei se hnangv naaiv taux naaiv da'feix, da'faam nyei jauv se hnangv naaiv hnangv orqc. Zeiz nyei orqc, weic zuqc baamh mienh se gorngv mbuo yietv buangh sic camv jiex ndaangc, diev lauh jiex ndaangc, nzunc baav mbuo haih hnamv haih laaic fai haih maaih ziex nyungc oix naaic taux. Mv baac longx nyei dongh ninh hnamv taux liuz ninh oix naaic, ninh za'gengh paaiv ninh nyei mienh mingh naaic. Se gorngv ninh mv sienx nor ninh zungv zuqc naaic nyei. Yie ganh zungv dingc mi'aqv gorngv naaic mv zeiz. Naaiv mbuo ziouc za'naaic buov jienv qiex yiem wuov loh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo buatc gorngv Yo^han ninh maaih hnyouv oix naaic weic bun Yesu ganh aengx za'gengh aengx gorngv nzunc yiem ninh nzuih gorngv cuotv daaih liuz bun nyei sai-gorx aengx dorh jienv ninh waac nzuonx daaih mbuox yie oc. Hnangv nor zoux bun ninh aengx gauh dingc hnyouv gorngv, Ov, zeiz yie gorngv nyei mv dorngc, yie zunh nyei mv dorngc, yie zoux zengx naaic yie zoux horpc aqv. Liuz hnangv naaic naaic, mv gunv yie ih zanc kouv mv baac hiuv duqv gorngv yie zoux nyei se mv dorngc weic zuqc zien-zien mbuo zuov wuov dauh se dongh wuov dauh aqv. Wuov nyungc oc, mbuo yie buatc taux naaiv nor, Yo^han nyei sienx fim wuonv nyei mv baac maaih ziangh hoc maaih mbuo haiz maaih oix naaic nyei waac, naaiv se longx nyei zoux bun ninh bieqc hnyouv. Liuz nor mbuo aengx mingh yiem da'feix mingh taux da'luoqc, mbuo buatc Yesu dau nyei waac ninh mv zeiz gorngv, Aeqv, zeiz nyei, yie dongh dauh aqv, meih gunv mingh mbuox. Mv baac Yesu gorngv nyei waac naaic ninh dorh wuov loz Ging-Sou nyei waac daaih dau. Yesu naaic nzengc nzengc camv. Mienh naaic ninh, ninh mv dau za'gengh gorngv aeqv, zeiz fai mv zeiz oc. Maaih deix ninh longc loz-ngaengc waac dau, maaih deix ninh dau nyei waac benx aengx daaux nqaang naaic wuov deix nyei waac. Liuz maaih deix ninh aengx zorqv waac zoux nyei gong, zoux ziex nyungc nyei jauv laeh dorh daaih naaic naaiv se Yesu dau ninh mbuo nyei waac gorngv taux gorngv heuc nzuonx ninh mbuox Yo^han oc, dongh mbuo buatc mv deix jauv nyei, dongh mbuo haiz nyei jauv, dongh waac hnangv jangx cing gorngv m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, waac butv baengc-mbai nyei mienh haih yangh jauv, butv gomh-huv nyei mienh duqv zorc longx nzengc, normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz, daic mingh mienh aengx nangh daaih, mienh jomc mienh yaac haih duqv haiz kuv fienx. Se yuonh nzengc aqv, nyungc-nyungc aqv nor, ninh zoux nyei gong gengh zoux duqv yuonh aqv, taux dorngx nyungc wuov. Liuz nqa'haav laai da'luoqc naaiv za'gengh longx aqv. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Mv nqemh yie fai haaix jangx mv zeiz buatc yie benx norm domh la'bieiv liuz ndiqv zuqc ndorpc, mv dungx laaix yie jiex bouc. Hnangv naaic mv gunv ih zanc Yo^han aah, meih zuqc wuonx jienv loh weic meih gorngv zien leiz, weic meih kuinx waac zoux dorngc nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv meih mv tuix bouc fai mv laaix yie, mv laaix meih zoux nyei gong caux jienv yie gorngv nyei kuv fienx fai yie benx dongh meih mbuo zuov wuov dauh nor, njien-youh se benx meih nyei aqv. Naaiv ninh mbuox se ninh mv zeiz gorngv zaqc, mv baac ninh waac haaix jangx ormv jienv deix dien. Hnangv naaic se gorngv mbuo duqv muangx haiz ninh mbuo zuqc dorh deix waac mingh douc bun wuov Yo^han nyei oix zuqc ih zanc tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han se yiem jienv loh. Yiem jienv loh hmuangx naaic gengh kouv nyei lorqc, haaix nyungc yaac mv haiz. Yie hnamv daaih nor hoc ninh domh mienh yaac mv yiem orqc, weic zuqc ninh domh mienh maaih ninh ziangh hoc gox nor, ninh yaac maaih, kungx maaih ninh sai-gorx dongh wuov gan jienv ninh liuz aeqv, hnamv daaih taux ziangh hoc oix zuqc dorh lai-hnaangx mingh, dorh wuom mingh fai mingh mangc daaih maaih ninh ganh sai-gorx hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh gorngv naaic ninh zorqv loz-sou fai loz-ngaengc waac daaih dau, se waac Yo^han nyei sai-gorx mbuox ninh mbuo gunv hnangv nor gorngv oc. Liuz aeqv, mv gunv ih zanc meih buangh haaix nyungc yaac zeiz, da'faanh meih mv laaix naaiv ndiqv zuqc ndorpc fai mv laaix naaiv bun meih tuix bouc fai bun meih sienx fim gangh nor, meih maaih njien-youh aqv. Hnangv naaic. Laengz zingh wuov jangx orqc, cingx gorngv liuz bun yie jangx zuqc gorngv zinh ndaangc naaic gengh nyei wuonx loh nyei jauv naaic, da'hnangv naaic ninh mbuo maaih dorngx bun yiem jienv hnangv liuz muoz-doic mbuo oix zuqc dorh lui-houx dorh hnaangx bun wuov Baulo fin-saeng ziangh hoc hnangv naaic. Bun yie buatc naaiv orqc, Yo^han naaiv yaac Baulo fin-saeng yaac zeiz, maiv gunv wuov ninh mbuo mv maaih hmuangv doic mv baac mangc gaax naaiv ninh nyei sai-gorx corc ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei liuz, lengc jeiv nyei nor mienh yietv bieqc loh naaic, ninh mbuo funx gorngv waaic haic nyei mienh naaic, hmuangv doic zungv oix bun haaix dauh hiuv gorngv ninh nyei muoz-doic bieqc loh. Caux ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei lorqc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv bieqc loh, mv maaih haaix dauh gorngv se, o, yie nyei fu'jueiv mv yaac. Ninh mbuo gorngv, o, yie nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo zorqv dorngc zuiz ninh zungv zuqc zoux, mv baac ninh mbuo wuonx dorngc ninh. Naaiv hnangv naaic oc. Naaiv mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh ninh gengh nyei ziepc zuoqv haic nyei, ninh ganh ziux goux mangc mbuo. Nor oc, mienh mangc nyei ganh nyungc, mv baac Ziouv mangc nyei ganh nyungc. Liuz Yo^han ninh hnamv nyei jauv, ninh yaac maaih ziex nzunc mbuo mangc oc, mbuo daux gaux, mbuo funx jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix hnangv naaiv zoux bun mbuo yaac mv zoux bun mbuo, mv baac bun mbuo mv dungx tuix bouc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh nyei longc jienv haic. Hnangv naaiv oc, jangx mangc gorngv se Ziouv Yesu ninh mv dau ninh nyei sai-gorx gorngv se mbuox ninh nzuonx mingh mangc gaax, mangc gaax wuov deix waac, Ging-Sou nyei waac, naaiv bun ninh ganh aengx fingx faaux daaih. Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo jangx duqv Ziouv, aengx jangx duqv Ziouv laengz nyei waac. Oc, weic zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh ninh mv laengz gorngv se mbuo sienx liuz Ziouv naaic mbuo nyei baengc longx nzengc, mbuo mv zuqc hnangv nor hnangv naaiv aqv. Mv baac zien-zien naaic mbuo mangc maaih haaix dauh hnamv Ziouv naaic ninh mbuo buangh kouv gauh camv. Nor Ziouv Yesu ninh gorngv oc, se gorngv mbuo duqv wuov weic Ziouv nyei kuv fienx wuov zuqc diev kouv naaic mbuo se duqv Ziouv nyei fuqv. Nor hnangv nor oc, nor se gorngv mbuo haiz o zuqc diev kouv weic Ziouv nyei kuv fienx naaic mv dungx faix hnyouv, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo maiv buatc caux Ziouv Yesu wuov. Nor hnangv naaic Ziouv Yesu cingx daaih gorngv oc, zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox ninh, mbuox ninh liuz, naaiv yie qiux yie faaux taux da'luoqc naaiv gorngv se haaix dauh maiv nqemh yie. Laengz zingh mangc gorngv gengh nyei orn hnyouv haic nyei liuz mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh gorngv se haaix dauh maiv nqemh yie, se gorngv mbuo mingh mangc loz-ngaengc naaiv joux waac naaic ninh wuov daaih hnangv wuov deix sai-gorx guangc ninh. Dongh Ziouv Yesu wuov zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic ninh sai-gorx tiux guangc ninh. Maaih ziex dauh naaic laengz guangc ninh mbuo sienx fim gamh nziex daaih. Fai nor, wuov Faa^li^si Mienh hiuv duqv Ziouv Ging-Sou nyei jauv camv nyei mv baac weic laaix ninh mbuo naaic maaih hnyouv ceng-hlo daaih nor, ninh mbuo nqemh Ziouv. Nor mbuo duqv gorngv taux dongh Ziouv Yesu gorngv ninh benx wuov la'bieiv gorqv zoux biauv norm gorqv wuov, mv baac mienh nqemh ninh. Naaiv se gorngv mbuo aengx mangc jienv yiem jienv naaiv Matv^taai Sou 11 zaang, mangc jienv mingh taux 20, 21, maaih Ziouv Yesu ziouc gorn gorngv wuov deix mungv nyei mienh wuov, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo nqemh Ziouv wuov. Ziouv gorngv hnangv nor gorngv se, Ko^laa^sin Mungv aac, meih mbuo oix zuqc kauv aqv. Fai Mbetc^sai^ndaa nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc kauv aqv, kauv aqv. Se gorngv mbuo nqemh Ziouv naaic, ih hnoi mbuo ga'naaiv, yie maaih nyaanh yie mv qiemx zuqc Ziouv, yie naaic se nqemh Ziouv cuotv mingh. Naaic wuov hnoi nor mbuo daic mingh naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc kouv aqv, hietc liuz nyei diev kouv. Nor hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv, mbuo mv dungx nqemh Ziouv. Mbuo oix gunv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv hnangv zuqc mbuo gorngv oc, gan jienv Ziouv Yesu mingh, mv zeiz tiux mingh wuov ndaangc, mv baac gan jienv Ziouv Yesu mingh, hnamv Ziouv Yesu oc. Zeiz nyei. Yo^han zoux nyei gong, Yo^han naaic ninh maaih hnyouv gorngv waac zaqc, ninh gengh mangc nyei Ging-Sou gorngv, ninh gengh mangc hnangv mbuo haiz ih jaax hnoi nyei mienh, meih mbuo mv haiz jiex mienh gorngv waac zaqc, se gorngv mbuo haiz Yo^han nor hnangv jaax maeqv mbuo, maeqv mbuo, mbuo mienh nyei waac gorngv maeqv mienh orqc. Mv baac ninh mv zeiz, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv zaqc nyei hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz, se gorngv mbuo maaih Yo^han daaih yiem naaiv mbuo haiz ninh nor, mbuo dauh dauh mienh mv baac mv haih nyunc mv duqv ninh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh za'gengh ei zaqc Ging-Sou orqc. Ninh nor hnangv naaic ninh ganh buatc nor ninh gorngv, Yie dongh zoux horpc wuov dauh, yie dongh mangc jienv Ging-Sou njaaux wuov dauh, Helotv Hungh Diex gunv naaiv I^saa^laa^en Mienh orqc, norm ziangh hoc ninh yiem naaic, ninh gunv naaic nyei baeqc fingx, mv baac weic haaix diuc ninh zoux nyei yaac zuqc yie ndongc naaiv mun nyuoqc, zuqc wuonx jienv loh nyuoqc, yie duqv zoux horpc wuov dauh, gorngv zaqc wuov dauh. Yesu yaac, yie duqv hiuv duqv gorngv ninh duqv gorngv naaiv Yo^han ganh gorngv nyei waac ni. Yiem naaiv ninh gorngv taux yiem da'feix zaang 11 yiemc ni, ninh ganh gorngv, Dongh aengx maaih dauh daaih, yie tengx mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv, aengx maaih dauh daaih naaic, yie dungv ziqc duqv ndoqv njiec tengx ninh jaiv ninh nyei heh hlaang nor ni. Yie tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv, ninh dungv longc douz longc Singx Lingh tengx mienh jiex leiz nor nyungc wuov. Ninh duqv hiuv duqv Yesu nyei, mv baac taux norm ziangh hoc naaiv ninh nyei buangh zuqc kouv naaic ninh ganh hnamv, daaih hnangv mbuo nor hnamv tin hnamv deic lorz haaix nyungc. Yie yaac zoux longx nyei, gorngv zaqc nyei, zoux Ziouv nyei douc waac mienh yaac zuqc wuonx jienv loh. Yesu naaic zoux Tin-Hungh nyei Dorn yaac daaih yaac buatc mv daaih, yaac mv daaih wuov mietc, kungx buatc zoux longx bun mienh, zorc mienh, maaih haaix dauh yaac oix gan ninh zunc jienv mingh nyuoqc liuz, ninh yiem mangc daaih hnamv daaih liuz nor, Yesu se gorngv yiem naaiv dungx luoqc naaiv. Ninh leiz naaic ninh gorngv zeiz nyei, yie zorc mienh nyei m'zing longx, yie tengx daic nyei mienh haih nangh. Ninh gorngv eix leiz naaic ninh hnangv dorngx muangx gorngv ninh mv dau gorngv zeiz fai mv zeiz, mv baac ninh nyei dau nyei waac naaic hnangv naaic gorngv zeiz nyei oc. Eix leiz naaic gorngv zeiz nyei oc, yie daaih zorc mienh nyei m'zing longx, zorc mienh nyei baengc longx, zorc daic nyei mienh aengx bun ninh nangh daaih nyuoqc. Naaic ninh benx dau nyei waac, meiv jienv nyuoqc, meiv jienv dau nyuoqc, eix leiz gorngv zeiz nyei nyungc wuov. Mv baac ninh aengx setv naaic ninh setv duqv maaih mueiz nyei oc. Ninh gorngv mv baac mv dungx bun yie zoux nyei sic, bun yie zoux nyei kuv sic naaiv nduov meih Yo^han siangx ndiqv zuqc ndorpc gorngv, zoux haaix nyungc ga'naaiv yie mv mingh tengx meih, zoux haaix nyungc yie mv mingh jaiv meih yiem loz-cuotv, zoux haaix nyungc yie mv mingh mborqv naaiv Lomaa nyei janx-baeng, zoux haaix nyungc yie mv mingh mangc meih, tov mv dungx bun yie zoux nyei sic naaic zoux bun meih nyei sienx fim fai zoux bun meih ndiqv zuqc ndorpc nyuoqc. Janx nyei waac naaic ninh gorngv ndiqv zuqc ndorpc mv zeiz gorngv nqemh, mv baac mbuo longc nqemh yietc duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc nqikc waac nor ninh gorngv mv dungx benx yietc norm hnangv jangx dongh muangx gorngv lorqc, mv dungx benx yietc norm la'bieiv fai benx norm ndiangx-jangv naaiv bun meih buatc yie zoux nyei jauv caux meih mv doix naaic, ndiqv bun meih ndiqv zuqc ndorpc nyei, bun meih ndortv sienx, ndortv hnyouv fai, mv ndortv sienx fim lorqc, ndortv hnyouv fai jangx taux liuz haiz ganh mv bieqc hnyouv nyuoqc, zoux bun meih hnamv mingh dorngc nyungc wuov hnangv naaic orqc. Ninh longx nyei oc. Naaiv se bun mbuo hnamv mingh hnamv daaih corng ninh nyei waac naaiv, ninh gorngv nyei eix leiz se longx aqv. Gunv sienx jienv naaic mingh, ninh bun meih maaih njien-youh, mv dungx weic yie zoux bun meih haih ndortv hnyouv. Jangx jienv ndortv hnyouv caux ndortv sienx fim naaic mv fih hnangv oc. Mv dungx zoux bun yie discourage meih, mv dungx zoux bun yie, mv dungx zoux bun meih, mv dungx bun yie zoux nyei sic naaic discourage meih. Janx-Taiv waac gorngv ตกใจ orqc. Mv dungx bun yie zoux nyei jauv naaic bun meih siangx ตกใจ fai ndortv hnyouv orqc. Hnangv naaic orn hnyouv Yo^han nyei aqv. Heuc ninh Yo^han nyei sai-gorx nzuonx mingh orn hnyouv Yo^han hnangv naaic orqc. Laengz zingh camv orqc hnangv naaic. Se gorngv mbuo hoqc jienv mingh deix mbuo hiuv duqv gorngv laaix haaix diuc ninh oix zuqc bieqc nor, mbuo haih gorngv gauh muonc diqv dien naaiv, weic zuqc naaiv se norm hoc se mbuo aengx hoqc taux mv kang. Hnangv naaic mbuo mangc yiem da'cietv mingh taux da'ziepc nor, benx nyungc dongh longx haic nyei dongh waac. Ging-Sou gorngv taux Yo^han nyei sai-gorx nzuonx nyei ziangh hoc, Yesu gorngv Yo^han nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh, bun cing gorngv naaiv hoc mienh camv nyei, mv daan sai-gorx mbuo hnangv. Liuz Yesu ziang naaic gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mingh deic-bung-huaang. Ninh naaic wuov deix mienh, mbuo mingh deic-bung-huaang wuov zanc mbuo mingh mangc haaix nyungc? Naaic gaax wuov deix mingh mangc nduqc diqc guaengv zuqc nziaaux buonc dongz fai, fai mbuo mingh mangc haaix nyungc, mbuo mingh mangc wuov mienh zorng zuqv nzueic nyei mienh fai? Lugaa Sou gorngv taux zuqv ciou zuqv dunc fai benx fiou-zoih nyei naaic yiem wuov hungh dinc hnangv, mv zeiz yiem naaiv nyungc dorngx, yiem deic-bung-huaang. Liuz aengx naaic gaax wuov deix, se gorngv mv zeiz naaiv deix i nyungc, wuov nyungc meih mbuo cuotv mingh oix buatc haaix nyungc? Naaiv se Yesu naaic nyei waac oc. Oix buatc douc waac mienh zeiz nyei saah? Ninh ganh gorngv liuz ninh ganh aengx dau, oix buatc douc waac mienh zeiz nyei fai mv zeiz? Zeiz nyei oc. Ninh ganh naaic liuz ninh ganh aengx dau liuz, mv baac meih mbuo oix buatc wuov dauh ninh zungv gauh hlo douc waac mienh, Yo^han. Yo^han se dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc meih mbuo, mingh ndaangc meih liuc leiz jauv, liuc leiz meih nyei jauv. Mbuo buatc gorngv sai-gorx mbuo, Yo^han nyei sai-gorx mbuo yiem naaiv daaih taux naaic liuz, haiz Yesu gorngv liuz ninh mbuo daaux sin aqv, daaux nqaang nzuonx. Daaux nqaang nzuonx nyei ziangh hoc Yesu mv zeiz gorngv doqc Yo^han nyei sai-gorx, yaac mv zeiz gorngv doqc Yo^han nyei sienx fim. Mv baac ninh ceng Yo^han bun mienh camv muangx. Hnangv jaax ninh daaux nqaang daaih tengx Yo^han zoux zengc nyei gorngv, naaiv se dongh wuov dauh mienh aqv, wuov nyungc wuov. Mbuo buatc gorngv Yesu gorngv nyei waac naaic za'gengh a'hneiv benx nyungc dongh wuov benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Liuz ninh jiez gorn naaic ninh naaic nyei ziangh hoc ninh naaic wuov deix mienh mbuo mingh deic-bung-huaang. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yo^han se yiem deic-bung-huaang oc. Ninh zuqv lui-houx, ninh zuqv saeng-kuv nyei ndopv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv benx 12 caux mueiz-dorngh. Ninh mv maaih lui-houx nzueic, ninh mv maaih haaix nyungc dongh wuov yuoqc fei fangx nyei jauv. Za'gengh yiem wuov nyanc deix ga'naaiv louz jienv maengc yiem wuov zunh kuv fienx. Liuz aeqv, bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz liuz jiex wuom nyei leiz. Ninh nyei gong se dongh naaic hnangv naaic. Yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc zinh ndaangc Yo^han ganh gorngv, Yie se dongh wuov dauh aqv, dongh wuov daaih tengx koi jauv yiem deic-bung-huaang heuc jienv liuz aqv, haaix norm dorngx maaih komv maaih kuotv oix zuqc dinh yuonh, haaix norm dorngx ngau zuqc zoux zaqc, zeiz nyei fai oc? Liuz ih zanc Yesu ninh ziouc jiez gorn, ninh yaac mbuox deix mienh camv gorngv, naaic gaax wuov deix mbuo, mbuo hnangv deix nor, mbuo mingh deic-bung-huaang mbuo mangc haaix nyungc? Mingh mangc luoqc diqc guaengv zuqc nziaaux buonc dongz fai? Meih gorngv luoqc diqc guaengv naaic gengh mau nyei nziaaux buonc naaic, ninh haih njaaux njaaux nyei mingh liuz, ninh haih aiv nyei mbaang gan jienv, ninh gan jienv nziaaux naaic, hnangv mbuo mienh gorngv mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyungc waac. Mienh za'gengh hnangv nor mau nyei. Liuz naaic gaax wuov deix mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mangc mbuo naaic hnangv fai? Liuz aeqv, mv zeiz gorngv daan beiv luoqc diqc guaengv, ninh naaic gaax oix mangc zorng-zuqv nzueic nyei mienh fai, fai mangc jangc dorn zuqv ciou zuqv dunc se za'gengh nzueic haaix nyungc lui-houx. Se gorngv nzueic nor, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc beiv nor, ninh mbuo beiv taux zinh ndaangc Saa^lo^morn benx yietc dauh butv-zoih hungh oc. Ninh zuqv lui-houx se zuqv ciou zuqv dunc se nzueic jiex, weic zuqc ninh se butv-zoih yaac guai jiex wuov dauh hungh. Hnangv naaic nor ninh gorngv, se gorngv mbuo mingh mangc nyungc mienh nor, haaix deic-bung-huaang yaac mv maaih, weic zuqc nyungc mienh se zorng-zuqv nzueic nyei mienh se yiem hungh dinc. Hnangv naaic naaic gaax wuov deix oix mangc haaix nyungc? Oix mangc wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor taux nqa'haav laai ninh gorngv taux mienh camv mingh se dongh naaiv, mbuo mangc se dongh wuov dauh gauh hlo jiex. Ninh beiv taux gorngv Yo^han se ndo wuov, naaic gaax mbuo deix mangc luoqc diqc guaengv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, Yo^han se benx gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic ninh baeng zaqc nyei gorngv. Hnangv mbuo mienh gorngv, se gorngv dauh baav mienh ninh nanv zien leiz, ninh nyei hnyouv wuonv aqv, mienh wuotv yie naaic yie mv njiec, yie laengz nauv mv baac yie mv laengz mau nyungc waac. Ninh se benx ndo wuov nanv jienv Tin-Hungh nyei zien leiz wuov nyungc mienh. Ninh mv zeiz benx luoqc diqc guaengv, weic zuqc mingh deic-bung-huaang mingh lorz mangc nor mv maaih. Yo^han mv zeiz dongh nyungc mienh oc. Yo^han se benx ndo wuov za'gengh zien gan zien leiz liuz ninh haaix nyungc horpc mv horpc naaic mv zeiz la'guaih gorngv, O, o, hnangv naaiv duqv nyei lorqc, o, o, hnangv nor. Ninh mbuo mienh camv hnangv naaic gorngv, mbuo ziouc hnangv naaic gorngv se mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo mangc ninh zunh doz naaic, ninh gorngv taux wuov deix Faa^li^si mienh, Lomaa baeng, lo haaix caux ziex guanh mienh, ninh gorngv zaqc nyei se Yesu ceng bun wuov deix mienh camv muangx gorngv, Yo^han se mv zeiz luoqc diqc guaengv. Mbuo mingh mangc naaic hnangv fai? Weic zuqc mingh mangc mv maaih, weic zuqc Yo^han se mv zeiz dongh setv mienh. Liuz ninh gorngv naaic gaax mangc haaix nyungc, Yo^han nyei lui-houx zorng-zuqv yaac mv maaih hnangv mienh nor nzueic. Liuz hnangv naaic mingh mangc wuov dauh, mbuo oix mingh mangc wuov dauh douc waac mienh zeiz nyei saah? Se gorngv zeiz nor mbuo hiuv nyei, wuov dauh douc waac mienh naaic gauh hlo jiex. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Wuov nyungc ninh aengx mbuox wuov deix mienh camv gorngv, wuov dauh zungv gauh hlo douc waac mienh. Liuz ninh ziouc zorqv loz-ngaengc waac daaih gorngv bun wuov deix mienh muangx gorngv, yiem Mikaa Sou gorngv taux gorngv, dongh dauh nor Tin-Hungh gorngv oix paaiv daaih douc fienx liuz aengx mingh ndaangc meih se liuc leiz meih nyei jauv, se liuc leiz Yesu ganh nyei jauv nor maah. Naaiv mbuo buatc gorngv Yesu taaih, Yesu dorng zuangx taaih Yo^han, dorng zuangx tengx Yo^han zoux zengx gorngv Yo^han se dongh wuov dauh mienh. Orqc, mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc gan Ziouv nor, mv gunv mienh camv hnangv haaix nor gorngv mbuo yietc zeiz, mbuo nyei mienh piatv gu'kuotv fai mbuo yietv piatv gu'kuotv naaic, Tin-Hungh hiuv duqv Yesu ganh oix ceng mbuo. Naaiv za'gengh benx longx haic oc. Yie buatc taux Yesu gorngv nyei waac za'gengh benx nyungc gorngv ninh za'gengh taaih ndo waac Yo^han nyei oc. Muangx gorngv taux wuov luoqc, hnangv nor gorngv nor, naaiv luoqc duqv guaengv duqv gorngv. Jangx wuov muangx gorngv gengh nyei longx haic bun yie jangx zuqc yiem Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo souv wuonv yiem Ziouv naaic, maiv gunv mbuo haiz orqv nyei fienx naaic zoux bun mbuo mv mbungh mbienv. Nor naaiv, jiex daaih norm leiz-baaix wuov, yiem Burma wuov ndau dongz liuz mingh bieqc taux Taiv deic Bangkok mingh. O, daaih nyei janx-maa daaih qaqv heuc lorqc, yie buatc yie a'hneiv gau, yie nzauh gau meih, meih hnangv nor haeqv gau yie, meih nyei muoz-doic hnangv nor. Yie gorngv zoux hnyouv nzauh laeh. Ninh gorngv zoux hnyouv meih nzauh. Yie gorngv zoux hnyouv nzauh laeh, ninh mbuo sienx Ziouv nyei, ndau dongz ninh mbuo daic caux Ziouv yiem gauh longx, ninh mbuo nzauh zoux hnyouv laeh. Ih zanc maiv hiuv mbuo gox daaih naaic hnangv naaic nyei. Gorngv taux deix jauv nor, mbuo souv dingc yiem Ziouv, mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix. Naaiv se hnangv Baulo fin-saeng gorngv, ninh gorngv ninh ginv duqv naaiv ih hnoi ninh zuqc mingh caux Ziouv aqv. Naaiv hnangv nor, maaih ziex nzunc naaiv mbuo kungx oix yiem naaiv baamh gen hnangv, kungx lorz baamh gen nyei jauv. Jauv hnangv hnangv nor oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hnangv naaiv Yo^han liuz ninh zuqc nyei lui-houx naaic, ninh zuqc nyei naaic hnangv mienh jomc mienh nyei lui-houx nor oc. Liuz yuoqv yaac yuoqv naaic, maaih deix zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc lui-houx naaic maaih deix haiz oix zuqc longc nyei weic bun mienh taaih mbuo naaic. Mv maaih nyaanh maaiz daaih wuov janx nyei hnangv jaax Adidas nor, o, jaaix haic, zien naaic jaaix oc. Guaih mingh maaiz jaav nyei daaih zuqc jienv weic bun mienh ceng naaic, haiz kuh yiem deix. Mbuo mv zuqc hnangv nor oc. Nor yie mbuox zaqc nyei mbuo oc, mienh muoz-doic, yie ganh zuqc lui-houx naaic kuh, yie gunv mingh maaiz wuov. Naaiv deix yaac zeiz mingh maaiz wuov da'nyeic wuov janx-loc lui-houx zuqc wuov. Maaih deix gorngv meih zoux hnyouv zuqc, nzueic gorngv yie maaiz, yie mv maaiz siang lui-houx maaiz naaic, 40 baht Taiv nyaanh. Hnangv naaic hnangv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh lorqc. Nor, naaiv aqv nor mbuo buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh ceng, Ziouv Tin-Hungh mangc naaic mv hnangv baamh gen mangc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo ganh ginv gorngv mbuo bun haaix dauh ceng. Naaiv aengx yie buatc aengx gorngv se mbuo maiv hiuv jangx mbuo mv duqv doqc taux 11 fai nor, yie buatc gorngv se wuov Ziouv Yesu oix gorngv se, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, da'faanh yiem meih mienh mbu'ndongx tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han gauh hlo jiex. Nor, weic haaix diuc Ziouv gorngv ninh gauh hlo jiex? Weic zuqc yiem douc waac mienh naaic, Yo^han naaic ninh benx wuov nqa'haav laai douc waac mienh, yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac borqv jienv ninh nqa'haav laai. Liuz ziex ziex dauh nyei hnangv E^li^yaa dongh wuov, o, ninh mbuo taaih gorngv deix douc waac mienh, Mose wuov oc, maaih mienh taaih gorngv, mv baac mbuo mv duqv buatc jiex Ziouv Yesu. Mangc gaax naaiv Yo^han naaiv ninh zungv duqv hluo Ziouv Yesu aqv, duqv tengx Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz naaiv ninh gengh yiem fatv gorx caux Ziouv aqv. Hnangv naaiv oc, nor mbuo buatc gorngv naaiv ninh se hnangv mbuo gorngv naaiv, mbuo kungx gorngv maengc longx nyei naaiv, Yo^han naaiv douc waac mienh daaih ninh maengc longx jiex, ninh duqv buatc Ziouv Yesu. Nor mv baac mv oix gorngv gorngv se maengc longx lorqc, mbuo sienx Ziouv daaih naaiv mbuo daaih maengc longx jiex. Nor hnangv naaiv oc, nyungc mienh muoz-doic mbuo ni, ih zanc mbuo duqv haiz Ziouv Yesu nyei gouv, mbuo yaac duqv Ziouv Yesu zungv daaih daic weic mbuo nyei zuiz aqv. Naaiv oc, mbuo za'gengh nyei benx dauh dongh wuov duqv fuqv haic nyei aqv. Nor hnangv naaiv mbuo zuqc zuotc hnangv Yo^han oc, mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv mbuo mv zuqc nzauh gorngv se weic Ziouv nyei kuv fienx, weic mienh mangc doqc yie jiex naaiv mingh naaiv yie mv zunh kuv fienx aqv, fai mbuo zoux weic bun mienh ceng oc. Guai faaux mingh gorngv yie buo joux mv buatc mienh ceng butv qiex deix hnoi naaiv mingh zunh kuv fienx aqv. Se mv dungx hnangv naaiv zoux oc. Mangc ga'naaiv, wuov Yo^han ninh yiem duqv, mbuo mangc nor ninh yiem duqv kouv gau, nqa'haav laai ninh aengx bieqc loh aqv. Nor mbuo mangc nor mv maaih jaax-zinh yietc deix, mv baac Ziouv Yesu ceng ninh, naaiv ninh nyei maengc se longx jiex. Ninh yiem weic Ziouv. Se gorngv mbuo nyei maengc yiem weic Ziouv naaic longx jiex. Mbuo buatc mienh dongh wuov ninh mbuo mv nangc maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim longx naaic mbuo gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv haic. Nor se gorngv mbuo nyei ginv mingh bueix mienh nyei biauv, dongh butv zoih nyei biauv, maaih sienx fim fai mingh dongh wuov mienh jomc mienh wuov, maaih deix hnangv nqaai nyanc hnangv nor, yie gorngv zien nyei, yie laengz mingh caux mienh muoz-doic dongh wuov nyanc, juangc nyanc hnangv nqaai gorngv Ziouv Yesu nyei jauv wuov naaic, gengh nyei maaih mueiz haic. Nor maaih ziex nzunc yie gorngv yie haiz caux butv zoih mienh benx doic naaic kouv haic, ninh mbuo gorngv nyei jauv weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nor, kungx gorngv baamh gen nyei jauv naaic kouv haic hnangv nor. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv nor oc, bun Ziouv Tin-Hungh ceng mbuo, gauh longx jiex bun mienh ceng mbuo oc. Longx haic, yie jaa deix se dongh jaang dorc muangx gorngv wuov, yie jaa tipv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nor maaih diuh gouv. Ih zanc naaiv ninh gorngv waac-ormv. Ninh gorngv maaih diuh gouv gorngv luoqc dipc mbiaec fai ninh nyei bom orqc, ziangh bom luoqc dipc guaengv yaac zeiz gorngv taux mbiaec ziangh bom nyei wuov, yie wuov ndoqv, aengx caux diuh ndiangx. Liuz hnangv mbuo beiv nor, wuonv jiex nyei ndiangx se hnangv mbuo mienh nor, mbuo loz-hnoi hiuv se deix jungh gong ndiangx orqc. Ninh maaih nzungh naaic wuonv nyei nyuoqc nziaaux buonc daaih naaic. Hnangv jangx gorngv ndiangx naaic ninh mv guaih laih mingh laih daaih. Ninh maaih wuonv nyei jauv. Ninh hnangv gorngv luoqc dipc mbiaec fai ninh nyei luoqc dipc naaic dungh deix mbiaec fai deix guaengv nor, ninh daaih mau nyei daaih youh mingh youh daaih. Ninh leiz gorngv naaic ninh beiv naaic gorngv Yo^han naaic hnangv ndiangx nor, ziepc buon ninh zuqc bieqc loh, ziepc buon ninh zuqc daic naaic, ninh gengh oix zuqc daic, mienh za'gengh zoux hoic ninh aqv. Hnangv ndiangx nor ninh daic naaic ninh nauv hnangv ninh mv mbienv nzuonx. Ninh mv mbienv nzuonx weic zuqc ninh souv zaqc nyei Ziouv nyei zien leiz. Yo^han souv zaqc nyei Ziouv nyei zien leiz. Taux ninh gengh daic naaic mv zeiz ninh mbienv, nziaaux hlo gan nziaaux, mbiungc hlo gan mbiungc nyungc mienh. Hnangv naaic nyuoqc, ninh mv zeiz mbienv, ninh nyei nzungh mv mbienv, ninh nyei gorn mv mbienv. Se gorngv ndiangx naaic daic nor, ninh gorngv nyungc ndiangx naaic deix jungh gong ndiangx naaic daic fai nor, ninh naaic zuqc nauv wuov. Nziaaux buonc henv gorn ninh ziangx nauv wuov. Ninh mv zeiz gorn mbienv nyuoqc. Ninh dorh naaic daaih beiv Yo^han. Yo^han zuqc wuonx loh, Yo^han zuqc daic, tengx mbuo mangc orqc, naaic zuqc hngaqv jaang daic weic zuqc ninh souv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Ninh mv hnangv luoqc dipc mbiaec nor, nziaaux hlo gan nziaaux, mbiungc hlo gan mbiungc aqv. Ninh nziaaux yietv buonc nor, ninh daaih laih mingh bung, laih mingh bung, laih mingh naaiv, laih mingh wuov nor, ninh nyei nzungh naaic ninh maiv mbienv. Hnangv naaic nyuoqc, ninh gorngv Yo^han naaic ninh mv hnangv luoqc dipc mbiaec, mv hnangv luoqc dipc guaengv. Mau nyei nziaaux, hnangv mbuo sienx Yesu mienh maaih deix zoux fin-saeng, mv gorngv zien leiz. Gorngv nyei la'guaih naa naaiv naa wuov, dauh mienh gorngv leh, zoux duqv nyei lorqc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo dauh baamh mienh mbuo dauh maaih zuiz zoux duqv nyei. Ni, naaic nziaaux hlo gan nziaaux, mbiungc hlo gan mbiungc nyei fin-saeng nor maah. Yesu gorngv taux Yo^han naaic mv zeiz nyungc mienh. Yo^han naaic hnangv ndiangx nor, taux ninh gengh nauv aqv, ninh nauv ndaamv-wuonc, ninh mv zeiz gorn mbienv nyuoqc. Ninh leiz hnangv naaic gorngv mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, maiv dungx gamh nziex haaix nyungc mienh. Ninh mingh gorngv taux hungh diex, meih longc meih nyei youz nyei auv. Mbuo fih hnangv nyei buatc mienh dorngc naaic, mv gunv zoux hungh, zoux jien, zoux zungx, mbuo zuqc gorngv zaqc. Mv dungx wingc, mv dungx zorqv Ziouv nyei waac daaih wingc, daaih longc, daaih gorngv wai mingh puix mienh, gamh nziex baamh mienh. Mbuo mv gamh nziex baamh mienh, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nyei waac naaic zuqc yiem zien Ziouv nyei naaiv zien leiz cuotv. Mv zeiz oix longc dorh Ging-Sou daaih la'guaih haih yiemc, haih pin, haih zaang yaac zorqv biqv daaih dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo hnyouv naaiv dapv naaiv Ging-Sou. Mv zeiz dorh Ging-Sou dapv mbuo mangc gaax haih yiemc puix, haih yiemc mv puix mv longc. Mbuo mv zeiz zoux nyungc mienh. Yesu gorngv Yo^han nyei sienx fim ndongc naaic wuonv hnangv yietc diuh ndiangx nor, oix daic siangx oix daic naaic oix zuqc nauv, oix zuqc mienh gaatv, oix zuqc nziaaux buonc nauv. Mv zeiz ninh nyei nzungh naaic la'guaih mbienv nyuoqc. Mv dungx hnangv luoqc dipc mbiaec oc, mienh muoz-doic. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix zuqc hnangv yietc diuh ndiangx nor wuonv nyei orqc. Sou zien leiz ninh gorngv nyei waac naaiv aengx mangc naaiv da'ziepc naaiv ninh gorngv, yiem naaiv lungh ndiev maaih nyei fu'jueiv, maaih nyei baamh mienh, Yesu nduqc dauh naaic se wuov Singx Lingh zoux bun gengh haih wuov maaih nor mv zuqc longc baamh mienh nyei wuov jaux orqc. Mv baac ninh gorngv yiem baamh mienh daaih nor, longx jiex nor, cuotv seix yiem baamh mienh nor, ninh gorngv yiem naaiv lungh ndiev nor, mv maaih dauh gauh wuonv jiex, gauh longx jiex, gauh nernh jiex Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh nyuoqc. Ninh ceng wuov dauh hnangv dorh muangx gorngv nor orqc. Yie oix hietv deix dien naaic hnangv, weic zuqc naaiv ninh benx waac-meiv, weic zuqc naaiv ninh maaih ninh wuov gouv, ninh wuov gong-nyinh, ninh dorh daaih meiv. Se gorngv mbuo naaiv mbuo mv haiz jiex naaic gong-nyinh, mbuo mv duqv daaih doqc nor, mbuo haih gorngv, ov, naaic gorngv dorv gorngv deix luoqc dipc mbiaec ni, naaic gorngv nyungc naaic, gorngv taux luoqc dipc mbiaec daaih beiv deix jungh gong ndiangx fai beiv yietc diuh ndiangx wuonv nyei fai naaiv nyungc aqv. Yo^han se wuonv nyei, ninh mv hnangv luoqc dipc mbiaec fai luoqc dipc guaengv nor, mau nyei nzaaux buonc mingh haaix gan mingh, mbiungc mingh haaix bung gan mingh. Mbuo sienx Yesu mienh mv dungx hnangv naaic zoux nyei, mbuo zuqc wuonv nyei. Mbuo siangx daic naaic mbuo nauv hnangv nyungc, mienh zoux bun mbuo daic hnangv nyungc aqv. Hitv deix mbuo mangc buatc lorqc, naaiv ninh gorngv taux neqv wuov ndaangc nyei jauv orqc. Laengz zingh camv aqv. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc se yiem jienv ziangh jienv se weic tengx Yesu zoux zengx, gorngv taux tin-dorngh nyei guoqv. Liuz aeqv, se gorngv mbuo za'gengh wuonv nyei dingc nyei weic Ziouv zoux zengx nor, taux ziangh hoc Yesu yaac oix tengx mbuo zoux zengx. Yesu yaac za'gengh a'hneiv mbuo zoux nyei gong hnangv naaic. Mbuo ganh ginv liuz bun mbuo nyei maengc benx Ging-Sou, mbuo nyei maengc benx njang benx nzauv hnangv mbuo gorngv nor. Se gorngv kungx heuc mienh mingh doqc Ging-Sou, mv maaih dauh dauh haih maaih Ging-Sou fai haih doqc Ging-Sou, mv baac mienh mangc mbuo naaic, ninh mbuo mangc duqv cuotv nyei oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo liuz, mangc gaax taux liuz mbuo haaix dauh aengx maaih haaix nyungc aengx oix jaa deix nyei fai? Yie gorngv taux mbuo naaiv nor, dorh daaih orqc, longc mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh nyei longc hiuv duqv Ziouv nyei Ging-Sou zeiz lorqc, mbuo aengx gorngv, weic naaiv mbuo cingx daaih yiem naaiv lomh nzoih hoqc Ziouv nyei Ging-Sou. Gorngv zaqc nyei, yie gunv hoqc ziex Ging-Sou, yie gunv haiz yie qiemx zuqc hoqc gauh camv aqv. Hnangv naaic, aengx maaih dorngx qiemx zuqc hoqc, aengx maaih dorngx qiemx zuqc hoqc camv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv hoqc deix, yie haih mi'aqv, mingh njaaux mienh aqv, mv zeiz hnangv nor oc. Hnangv naaic nor gorngv mbuo maaih ziex nyungc waac mbuo haih benx njang, haaix nyungc dongh mv horpc nyei naaic mbuo oix zuqc daanh. Laengz jiex nyei ih zanc mv deix camv naaiv mbuo gorngv taux Easter, Easter yie mbuo naaiv Easter se dongh wuov Ziouv Yesu ninh daic pa'nangh daaih nyei qangx oc. Mbuo Yiutai deix mbuo nangc hoqc yiem naaiv, ninh mbuo hoqc sienx Ziouv Tin-Hungh mv sienx, mv baac ninh hoqc nor ninh mbuo dorh dorngh daaih ninh heuc chocolate, o, maaih buangv nzengc. Dorh chocolate bun Easter baengh orn, baengh orn. Jiu-baang yaac heuc dorh deix chocolate daaih mingh bun dongh wuov mienh mv maaih biauv nyei mienh. Yie mbuox nyei jangx dorn gorngv yie mv zoux hnangv naaic, weic zuqc yie naaiv ninh mbuo zoux daaih hnangv wuov mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Dorh chocolate mingh bun haaix dauh ih zanc sienx nor, o, Easter se chocolate nyei ziangh hoc. Hnoi nyei dongh nyei janx-maa wuov janx-gux wuov ninh duqv 90 lengh hnyangx ninh gorngv, o, naaiv ih hnoi taux naaiv jangx hnangv hnoi naaiv tov meih daaih dorh yie mingh maaiz chocolate. Yie gorngv meih zoux nyungc? Naaiv ninh gorngv maaiz chocolate bun ninh nyei biauv maaih juqv buonc yiem ga'hlen. Yie gorngv meih maaiz zoux nyungc? Yie mv bun. Naaiv yie porv mengh. Meih bun meih haaix nor porv mengh? Ninh gorngv yie zuqc bun, yie bun mv baac yie porv mengh nyei. Yie gorngv naaiv se laengz jiex nyei oc, chocolate yie jangx taux Ziouv Yesu daic pa'nangh aengx pa'nangh nzuonx daaih. Yie gorngv, o, gorngv meih hnangv naaic gorngv, yie mingh tengx meih maaiz nyei lorqc. Oix zuqc maaih jienv Ziouv nyei waac nor, a'hneiv aqv. Naaiv hnangv nor oc, nor mbuo nyei maengc mbuo mv zeiz gorngv mbuo njaaux mienh hnangv, hnangv Yo^han naaiv mbuo buatc nor ninh mbuo gengh nyei yiem weic Ziouv, ninh gengh souv wuov zien leiz nyei nor, mv guaih mingh guaih daaih nor. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx faix hnyouv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic mv hnangv mbuo hnamv aqv. Maaih deix mbuo hnamv jienv gorngv, o, zuqc hnangv nor, Ziouv oix zuqc dau yie hnangv nor, mv baac Ziouv mv dau hnangv Yo^han nor, mv dungx faix hnyouv daaih lorz Ziouv oc. Nor nzunc nzunc mbuo gunv daaih daux gaux doqc Ging-Sou maaih Ziouv orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic oc, Ziouv bun Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh naaic Ziouv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv duqv hnangv nor oc mbuo. Naaiv za'gengh laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo yietc zungv dongh yiem naaiv nyei mienh, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo gorngv nyei mienh mbuo yaac duqv buatc Ziouv nyei waac, mbuo muangx haiz nyei mienh duqv buatc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se hlo faix gox lunx lomh nzoih hoqc duqv, lomh nzoih longc duqv nzengc oc. Mv maaih gorngv haih cih cuotv haaix dauh oc, weic zuqc naaiv se benx zien leiz. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ninh nyei waac yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem naaiv duqv muangx haiz nyei mienh, bun mbuo hlo jienv mingh sienx fim mv tuix. Mv gunv mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix nyei nitv fatv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih buangh sic nyei. Naaiv se baamh mienh buangh nyei sic, se mv zeiz gorngv benx haaix nyungc guv guaix nyei sic oc. Yaac mv zeiz gorngv benx haaix nyungc ndau waac zoux mv horpc nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei Ziouv zungv oix siou zingh nyeic liuz, taux ziangh hoc Ziouv gorngv longx haic, meih se benx yietc dauh kuv bou wuov nyungc se gauh a'hneiv jiex oc. Hnangv naaic aengx maaih haaix nyungc nyei fai nqa'haav laai? Hnamv taux oc, gorngv se deix camv nor, yiem naaiv nor benx Easter nyei qangx, mv baac yiem Taiv deic gorngv fih hnangv oc, benx wuov siang-hnyangx. Benx wuov siang-hnyangx. Benx siang-hnyangx nor, ninh mbuo hmuangv doic jiu tong nor, hnamv daaih da'nyeic norm leiz-baaix faam oc, mbuo dingh dangh bun wuov hmuangv doic nzuonx daaih buangh doic nor, yaac orn mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv mbuo nzuonx daaih buangh mbuo domh mienh naaic, mv dungx qaqv longc mbuo nyei mobile phone dingh oc. Mv deix camv nyei gengh nyei yaac hoqc dingh, dingh nyei nor. Mv longc camv, mv daaih mangc camv, maaih baav ih hnoi zungv koi mangc nyei nor oc. Mbuo gorngv mbuo bun fienx daaih nor, mbuo buatc yiem mv dauh mv gaengh faix hnyouv nor oc. Nor mienh muoz-doic tov mbuo bun ziangh hoc mbuo nyei domh mienh lomh nzoih longc ziangh hoc gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se benx jaaix nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo caux jienv domh mienh daaih gorngv Ziouv nyei jauv lorngx mbuo nyei mobile phone njiec, mv dungx qaqv daaih mangc hnangv nor oc. Hnangv naaic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei jiex wuov siang-hnyangx, wuov cing wuov lorqc, baengh orn nyei jiex naaiv Easter mv baac dauh dauh nor oc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu. Yie mbuo nor ninh mbuo gorngv, yie mbuo sienx Yesu nor gorngv a'hneiv Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei hnoi nor, yie mbuo mv gorngv Easter hnangv naaic oc. Yesu mienh nor yie mbuo gorngv Resurrection Day nor oc, duqv wuov Yesu daic mingh aengx nangh daaih nor wuov oc. Mv zeiz panh nangh hnangv, mv baac ninh nangh daaih, ninh daic mingh ninh aengx nangh daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv. Muoz-doic naaic tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv liuz, zuov da'nyeic nzunc wuov mbuo jiex liuz janx nyei siang-hnyangx mbuo aengx daaux nqaang daaih buangh oc. Hnangv naaic baengh orn nyei oc, Tin-Hungh ceix fuqv.